dans le coin rouge. Ce garçon de 22 ans, 1m68 en moins de 65 kg. Il a 170 combats, 167 victoires. Il a été 5 fois champion du Cambodge. Mesdames, messieurs, Croix Rouge, monsieur
Notre président, monsieur, avant de donner la décision, à titre personnel, je souhaite que tout le monde se voit dans moi. Vous avez fait un excellent, un merveilleux combat. Vous êtes dans des déjà très très grands champions. Merci beaucoup. Ouais, Morgan! Mesdames, messieurs, la décision est déclarée vainqueur de ce combat. Et je vous demanderai d'applaudir comme il se doit les deux boxeurs. Vainqueur! Ici!